Yes. Nishatara, nshuti yangye, nshuti yangye niiwe. Nishatara, nishatara. Dum, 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 dum. Yazini bahe saundi. Tungura saundi. Wowe. Wowe. Kakwete misho dala. Misho tara wanje. Rukundo nti mutukuru nk'esonzi. Ninkukunda munonga. Wowe. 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 Rero kikureeba Yes, Nkore Media team yoona eri aha. Omweshongozi Engineer Duncan nomureeba owa gospel. Ogu ni Off Savage ogu niwe arikuba ari aha kamera. MC Mashwego ogu ogwo niwe birthday girl kandi niwe arikuba ogwe ni muhara wa Mashwego mukuru. Sana sana niwe Ati Beazini otake atoteho. Oije ote akeshongoro ka Duncan aka aka nakora tuhendere nako then tusiibure Sharon. Yo, happy team, Nkore team. Bravo. Orakabana. Hey. Yes! As we sign out to play. Yeah, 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 yeah. Kandi ogwe n'omweshongozi waitu nimumureba live Engineer Duncan kandi engineer twatwine na Beazin ZJ. Yes, mwebare kuguma nimutuwatchinga Nkore Media. Nika! We play! Singula. Kiyamba tariho. Yes. Tagwashatire. Ekyeshongoro mukihe aha YouTube ya Engineer Duncan ninga shi site zoona. Yeah! Remember we are live. Mukama nakora. Besigye nakora. Nindeeba amaani ge. Hey! We sign out for now. Lose, we are here.